Suena horrible. En la tradición cristiana, en el principio fue el verbo, pero en los Andes en el principio fue ñaupa rimay, la palabra antigua, la que se siente, la que no miente. Esa palabra que nace del centro de la tierra. El Inca Garcilaso de la Vega escribió: los indios no tenían letras, pero sí tenían memoria. Las palabras eran sus actos eran leyenda. Rixariña, ñahuiguito, quichariña, ñahuiguito.
기차리냐 Jesus tantata kawairi Jesus tantata kawairi Inti kunach indyanta Kanchay kunach indyanta Inti kunach indyanta Kanchay kunach indyanta Kostoliachta Recharinya Yahweh Gitarinya Yahweh Gitarinya Jesus tantata kawairi Jesus tantata kawairi Inti kunach inbyayanta Kanchay kunach inbyayanta Inti kunach inbyayanta Kanchay kunach inbyayanta Por eso, esta noche celebramos la palabra como derecho, como refugio, como raíz, como promesa. Celebramos el poder de decir, de ser comprendidos. Celebramos esa luz que ilumina cuando alguien escucha. Buenas noches, bienvenidas, bienvenidos al Teatro Municipal de Arequipa. Con esta gala de la palabra abrimos el Congreso Internacional de la Lengua Española. No es una ceremonia, es un recorrido, un viaje por todo lo que el lenguaje puede ser. Hablaremos de claridad, de verdad, de mestizaje. Hablaremos de belleza, de resistencia, de memoria. Cuando el ser humano asumió la gran transformación tecnológica de la escritura, el tesoro de fijar las palabras en un papel, la lengua oral tomó conciencia de su condición fugitiva. Es verdad, las palabras se las lleva el viento, pero las palabras, mientras se van y vuelven con el viento, dejan huellas en quien las escucha y quien las dice. Nos van haciendo mientras aprendemos a pedir agua o a decir te quiero en nuestra lengua. En las palabras caben muchas cosas, y en los proverbios, las sentencias y los refranes caben muchas cosas más. Las palabras nos hacen y nos deshacen, nos ayudan a conocer o nos engañan. Alguien grita,
que viene el lobo y puede tratarse de una advertencia para que nos pongamos a salvo, o puede ser una mentira para provocar que salgamos corriendo y que abandonemos la comida en el fuego, ese alimento colectivo que quieren los mentirosos para ellos solos. Por eso conviene pensar en las palabras, elegir las palabras, tener a gala nuestra relación con las palabras, celebrar un idioma como el español que nos permite convivir a tantos millones de personas y respetar a las otras lenguas. La vida es un mestizaje entre nosotros mismos y la sociedad, un mestizaje entre identidades diversas que necesitan convivir, entre experiencias particulares que se respetan a sí mismas cuando aprenden a compartir una ilusión colectiva. El Instituto Cervantes trabaja para divulgar la cultura en español, y eso no solo significa enseñar la gramática, la sintaxis de un idioma, significa también aprender a pensar lo que decimos cuando decimos libertad, igualdad, dictadura, paz, democracia, mestizaje, claridad, inteligencia, Hispanoamérica, cultura, natural, artificial. Los poetas cuidan mucho las palabras. Los poetas quieren saber lo que dicen cuando dicen soy yo. El gran Osvaldo Chanove, poeta nacido en Arequipa, sabe que somos un motor de combustión interna. Escuchen con buenos ojos esta breve biografía. ¿En qué momento me convertí en humano? Cierto día se reportó inusual inquietud en la tabla de elementos. Yo estuve flotando en un caos de burbujas, inmerso en materia de un fogoso matiz anaranjado. Yo era algo buscando afanosamente una forma aceptable de estar vivo. Quizás un tigre, quizás una rata, quizás un ave. ¿Por qué no un árbol? Es cierto que ya cargaba con la precisión de ecuaciones dolorosamente dibujadas, pero yo aún no era humano. ¿Acaso es culpable el pelo que contiene ADN de un criminal? Entonces, aquí pregunto, ¿cuándo empecé a ser ese que se dedica a vagar por las tortuosas calles de Arequipa? La diversidad en nosotras mismas. En otro poema, Osvaldo Chanove dice: cuando yo soy yo, como todos, tengo un poema. El yo. Hay golpes en la vida tan fuertes, yo no sé. César Vallejo, qué voz peruana imborrable. Y qué ejemplo de solidaridad su libro España, aparta de mí este cáliz. Nuestra guerra civil y la solidaridad internacional. Santiago de Chuco, Trujillo, París, Madrid. Pero como ahora estamos hablando de diversidad, me apetece más recordar a Blanca Varela, la poeta limeña que vivió en Puerto Supe. Con ella me despido. Escuchemos su currículum vitae. Digamos que ganaste la carrera y que el premio era otra carrera, que no bebiste el vino de la victoria, sino tu propia sal, que jamás escuchaste vítores, sino ladridos de perros, y que tu sombra, tu propia sombra, fue tu única y desleal competidora. Pues yo me despido con 3 versos de Mariano Melgar, el poeta arequipeño que nació a finales del siglo XVIII y fue amigo de la poesía más culta y de los yarabíes, de las grandes odas y la cultura popular. Hablando de la diversidad y las ilusiones colectivas, dijo: así será, y gozosos diremos, es mi patria, el globo entero, hermano soy del indio y del ibero. Pues así sea. Pues muchas gracias.
El español cruza fronteras. En Estados Unidos no es minoría, es semilla. Cada palabra allí es viaje, memoria, promesa. Es futuro, encuentro y esperanza. La palabra hispana es llave que abre fronteras, que derriba muros, que ensancha mentes. Punto de encuentro del exiliado, del inmigrante. Hogar suspendido en el aire que nos devuelve a la tierra, a la raíz y a la madre. Hispanounidense. No suena tan larga, pero canta hondo, como un puente que enlaza orillas y memorias. Pero en su amplitud cabe un mundo sonoro, voces que cruzan lenguas sin perder su coro, palabras que se buscan, se rozan, se reinventan, y una memoria que avanza abierta al horizonte, donde el pasado y el porvenir, al fin, se sustentan. Hispanounidense no es una palabra ligera, porque lleva en sí la complejidad de quienes la habitan. Somos mezcla, eco, camino. Somos lo que ocurre cuando dos lenguas se miran y al encontrarse se reconocen en un mismo sonido. Esta palabra une generaciones. La madre que dice, «Mijo, abrígate». El hijo que responde, «I'm okay, mamá». Y en el aire entre ambos respira una lengua mestiza, que el alma sostiene y el tiempo afina. En cada esquina del país, del Bronx a Los Ángeles, de Miami a Santa Fe, esta palabra pulsa y se enciende. Habita en el acento, en la cadencia que entrelanza mundos, en la memoria viva de quienes sueñan un futuro donde convivan en armonía todos los matices de nuestra voz. Hispanounidense, resiste. Resiste la homogeneidad, la traducción que empobrece, la mirada que busca reducirnos a un solo nombre. Porque no somos una nota al pie de página, sino parte del texto que avanza, una frase viva escrita con todas nuestras voces en presente, en tránsito, en horizonte. En ella late lo que somos, ni de aquí ni de allá, sino de un lugar que despierta al ser nombrado, con palabras que tienden puentes y el horizonte, siempre abierto, lleva escrito nuestro nombre en movimiento. Centro de las Américas, Centroamérica, entre dos mares corazón, istmo de verdes curvas, 7 latidos al unísono, Belice, Costa Rica, El Salvador, Guatemala, Nicaragua, Panamá, rostros del mestizaje maya, yucateca, náhuatl, africano, europeo, identidades múltiples y un solo espíritu, desde las nubosas selvas tropicales, los largos verdiazules
Tecocibolca, Izabala, Titlán, pirámides, volcanes majestuosos y una sola sangre para encender la llama contra el oprobio de las dictaduras y la desigualdad. Centroamérica duele porque el puente ecológico de antaño es hoy el puente del tráfico de drogas y los dioses del Popol Vuh que crearon al hombre resistente del maíz han sido sustituidos por los capos que arrastran a la violencia sin sentido y a la muerte. Duele la dictadura dúo de la despreciable monarquía Ortega. Duele la cárcel más grande de América en el país más pequeño, la corrupción, la ignorancia y la única esperanza, la emigración hacia el perverso sueño americano a través de selvas infectadas de coyotes. Desde mi isla del Caribe veo las caravanas hacia el Darién, viejos y jóvenes, mujeres y niños expuestos a la explotación de las mafias, a la violencia sexual y a la muerte. No están solos, van con la memoria histórica de su identidad, hilo en el tejido confuso de la historia y prendido en el pecho el talismán de la poesía. Van con Rubén Darío que pide una explosión de luz en la noche de nuestras divisiones, con Miguel Ángel Asturias y sus perfectos lagos, los perfectos cielos, el armadillo y el fuego en plumas del colibrí, con Roque Dalton y sus prohibidas historias de Pulgarcito, Claribel Alegría y su anillo de silencio, don Raúl González, y desde Solentinam, con Sergio y Gioconda, Ernesto Cardenal y su canto cósmico, Polvo de Estrellas. Yo los veo con dominicanos y haitianos en el mar Caribe. Los veo en Gaza y Cisjordania, en Kakuma y Afganistán, y les dedico este poema. Amor, humanidad. Se fue mi amor, el amor de mi alma, de mis entrañas, el otro que me habita. Dejó atrás las sábanas planchadas, el café recién colado por las mañanas, las cenas a la luz de las velas. Abandonó, como Ulises a Calipso en Ogygia, la isla que inventé para él, y se fue al mar, mi amor, al mar de la historia de siempre, en la balsa de los vestidos de siempre, apretujado contra cuerpos que acaso barrerán las olas o morirán en la barriga del camión, boqueando un sueño sin documentos. Mi amor, que sabe leer las nubes y habla con los ángeles, perseguido por perros de caza, enlazado como res en la frontera del río Bravo. Cruzan frente a sus ojos los cadáveres de Óscar Martínez, guatemalteco, y su hijita Valeria de 2 años. Cruza el látigo, desgarra la espalda de los refugiados en campos donde no hay árboles, ni crece la hierba, sino tiendas de plástico entre basuras y charco de espanto. Mi amor, entre las mujeres afganas que sueñan sin la burka, entre sirios refugiados de la guerra civil, imagina sus casas abandonadas con fuentes y parras florecidas, desde una mezquita construida de palos endoloado, oye el llamado de la oración, se desgarra buscando agua entre piedras con la muchacha somalí que huye de la guerra y del hambre. Llora frente al fuego encendido con la ropa de la familia africana. Se fue por el mundo, mi amor. No cabe dentro del caracol su amor, humanidad, todas las vidas rotas, todo el dolor del refugiado. Gracias.
La lengua es río, se mezcla, fluye, desborda, nunca permanece igual y sin embargo es la misma, imperceptible ante nuestros oídos, se modifica, se muda y se altera. La palabra nos cruza, nos introduce en la mente, en la carne, en el alma de quien nos escucha. Y a su vez, al escuchar, somos invadidos y en esa invasión modificados. Fruto mestizo de quienes un día fuimos y de aquellos a quienes un día escucharemos. La palabra que les traigo esta noche es ciudad. Las ciudades de nuestra América Latina son lugares de mestizaje, de encuentros, pero también de desencuentros, de enfrentamientos y de renuncias. La palabra ciudad siempre ha sido para mí la cifra de nuestro carácter mezclado, impuro, híbrido. Nuestras ciudades, mi Bogotá, su Buenos Aires, su Lima o su Arequipa, su México o su Habana, son los inventarios de nuestras historias y nuestros mitos. ¿Quién ve a la entrada de la ciudad la sangre vertida por antiguos guerreros?, preguntan unos versos de Álvaro Mutis. Y luego continúan: hoy la ciudad se entrega de lleno a su niebla sucia y a sus ruidos cotidianos. Y sin embargo, el mito está presente. La ciudad es el lugar donde perseguimos ese mito, donde tratamos de que salga a la superficie. Cuando llegué por primera vez a Lima, pude orientarme en sus calles porque las había caminado en La Ciudad y los Perros y en conversación en la catedral. He recorrido Buenos Aires con novelas de Cortázar y de Sábato, y mi México es en parte el de la región más transparente. Y mi Habana es, inevitablemente, la de los tristes tigres o la del infante difunto. La ciudad es un lugar hecho de ficciones, de pasado y de palabras, de historias que nos contamos y que nos cuentan, que nos inventan y nos revelan. El poeta colombiano Eduardo Carranza, hablando de la fundación de Bogotá por Gonzalo Jiménez de Quesada, escribe: allí fundó la piedra y el rocío, allí erigió una cruz contra la muerte, y 12 chozas erigió en memoria de los apóstoles, y sembró algunas palabras españolas que han tenido una larga y hermosa descendencia. Nosotros somos esas palabras, estamos hechos con esas palabras. Una ciudad es el encuentro con el lenguaje que la nombra, como en estos versos de Piedad Bonet: ciudad hecha de trucos y de azares, inconsistente juego de escondrijos. Necesito inventarte, recorrerte, encontrarme en tus calles innombradas, mirarme en la nostalgia de un postigo que a la rudeza de tu luz se cierra. La lengua se parece a la ciudad. Es un espacio de encuentros fortuitos, cambiante con el tiempo, a veces hostil y a veces hospitalaria. En la lengua, como en la ciudad, se dan cita las gentes que han pasado a lo largo de los años. Las palabras nacen y mutan y mueren y cargan en ellas su propia historia, capa sobre capa, como las ciudades que se construyen sobre otras. Las ciudades, como en la lengua, son lugares de memoria. Llevo toda la vida persiguiendo esos lugares en las novelas y las poesías que prefiero, y también en las que intento escribir. Llevo toda la vida tratando de usar nuestra lengua mestiza, impura, contaminada, para contar las historias contaminadas, impuras y mestizas de mi país, y también para contar esos cruces de caminos en los que la historia de mi país se encuentra con las otras historias, la de España, la de Estados Unidos, la de la Panamá vecina o la China remota. Son lugares de memoria, la de mi país y la mía. En el poema Canto en Ítaca,
Blanca Varela escribe: ¿qué hacer con los recuerdos? Confundir seres, lugares, caricias, cruzar todo el océano para llegar a este parque que queda a una cuadra de casa. Y luego hace un inventario de ciudades. La primavera en una calle de París, la Rue Bonaparte, con su sol informe como una mancha en un cuadro, sus gentes siempre alejándose. O una puerta abierta sobre la vía dei Bardi en Florencia, sobre un fondo de ropa recién lavada y tendida en el cielo. O el cielo amarillo de Lima, balcón de cenizas, dice Blanca Varela, muladar de astros. Y termina con estas líneas con las que ahora yo termino. Sentimos algo dentro y algo en torno, y todo lo que fuimos y seremos por un instante cabe en nuestros labios. Bocado de ceniza que ilumina, gusto de tierra amargamente viva, quemadura de sal del mar en que se nace. Todo cabe en dos ojos deslumbrados, todo el color de un violento despertar en una plaza a solas. Muchas gracias. La palabra también canta, y aquí en los Andes, en forma de lamento. El yarabí, hijo de dos grandes vertientes, se funde en el sentimiento profundo de un alma que con una guitarra española llora el lamento indígena. El yarabí es ese deseo no alcanzado, el dolor de una muerte, la partida de alguien. Ya me voy a una tierra lejana, a un país donde nadie me espera, donde nadie sepa que yo muera, donde nadie por mí llorará. Ay, qué lejos me lleva el destino, como hojas que el viento arrebata. Ay de mí, tú no sabes, ingrata, lo que sufre este fiel corazón.
lejos. Llorar no sabía. El llorar les parecía locura. Hoy que lloran su triste amargura de una extraña y ardiente pasión. Silencioso a la tumba. A embargar mi perdido sosiego. De rodillas, mi bien, te lo ruego, que a lo menos te acuerdes de mí. De rodillas, mi bien, te lo ruego, que a lo menos te acuerdes de mí. La letra Z es una letra muy humilde. Es la última letra del alfabeto. ¿Saben cuántas palabras empiezan por Z en esa casa común de las palabras que es el diccionario de la lengua? Apenas 800. ¿Saben cuántas palabras, en cambio, empiezan por la primera letra, la sonora A? Más de 13.000. Sí, la Z es la última y es pequeñita, pero a veces los últimos tienen que ser los primeros. Por eso hoy he escogido la palabra zarandajas. Las lenguas disponen de palabras para expresar el mundo del espíritu de los seres humanos, para expresar sus anhelos. Son palabras abstractas, a menudo solemnes, como fraternidad, justicia, solidaridad. Otras palabras, en cambio, son mucho más modestas. Con ellas hablamos de las cosas pequeñas, pero muy importantes de la vida cotidiana. Niña, hijo, beso, porque hay que reivindicar la importancia del lenguaje de la vida diaria, zarandajas. Zarandajas es además una palabra a la que le gusta trabajar en equipo, porque zarandaja, cosa muy pequeñita, en singular, apenas se usa, es un arcaísmo muy inhabitual. En cambio, en plural, se usa con mucha más frecuencia. Zarandajas, fruslerías, bagatelas, pavadas, tonterías. Con zarandajas desplumamos de un momento el disfraz de pavo real que se ha colocado algún concepto. Y así decimos, ¿eso? Zarandajas. Así que, por reivindicar el valor que nos da ir en grupo, la palabra zarandajas. La palabra zarandajas es del habla popular, pero es muy asertiva.
Zarandajas se agrupa sobre todo con expresiones de límite, de hartazgo, y así decimos: déjate de zarandajas, sin rodeos, sin vainas, sin pavadas, sin tonterías. Y es que, claro, como se trata de una palabra coloquial, tiene una muy rica variedad por toda la geografía hispanohablante. Para establecer nuevas reglas del juego comunicativo sin rodeos, zarandajas, sin zarandajas. Cuando decimos sin rodeos, sin zarandajas, estamos pidiendo que se orille toda la palabrería inútil, que se aparte lo irrelevante, que quien habla vaya directo al grano, que no nos maree con parlosfera y bla, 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 que se deje de burocratés y galimatías, que no hable en corporatives. Sin zarandajas es la manera popular de reivindicar un lenguaje llano, claro, directo, una comunicación efectiva. No queremos florituras que oscurecen el mensaje y que ocultan lo que sí nos interesa. De hecho, ya lo decía Sancho en la segunda parte del Quijote: déjese vuesa merced de cuentos y zarandajas y vayamos a los hechos. Si se fijan bien, sin rodeos, sin vainas, sin zarandajas, es una expresión muy coloquial, pero cuando la usamos nos estamos empoderando, porque proponemos, si no imponemos, un cambio de estilo y un cambio de tono en la conversación. Es, por ejemplo, la mamá irritada que le dice a su hijo adolescente que balbucea una mala excusa: Pablo, sin zarandajas, ¿dónde demonios estuviste anoche? No lo parece, pero en realidad es una expresión de poder. Nos presenta como personas de acción, resolutivas, directivas, eficaces, sin tiempo que perder. Por eso, hoy, aquí, en Arequipa, decimos alto y claro: gobiernos, políticos, medios de comunicación, administraciones, grandes empresas, háblennos sin zarandajas. Pero aún hay más. Todos quienes estamos aquí, hispanohablantes habituados a nuestro sistema de solo 5 vocales claras y límpidas, hemos sufrido en alguna ocasión la reconvención de nuestros profesores de inglés, que nos han dicho algo como: oh dear, not cat, but caught. Pues bien, la próxima vez que un anglohablante nos diga algo como not cat, but caught, le podremos responder: de acuerdo, ahora usted diga zarandajas. Muchas gracias.
Hola, buenas noches. Quisiera traer aquí a este escenario en el que él estuvo varias veces a la figura de Mario Vargas Llosa, un gran amigo, una gran inspiración, un gran escritor, una persona que ayudó a modelar nuestra imagen del Perú y de las vidas de cada uno de nosotros. El legado de Mario Vargas Llosa, aquello que se ha quedado con nosotros para siempre, es la ocasión de recorrer un infinito y variado universo, donde el lector es como él, un aventurero y un buscador. En el viaje por esa galaxia que es su obra, no dejamos de asombrarnos de su variedad y de su intensidad. La vocación por la diversidad en Vargas Llosa se origina en una infancia en la que viaja de una ciudad a otra. Es significativo que a los 10 años ya hubiera vivido en 4 ciudades distintas y en 6 temporadas: Arequipa, Cochabamba, Lima y Piura. Su encuentro con el Perú reveló un espacio cultural y social que se adecuaba a su vocación de la diversidad. Ahí estaba el que él llamó el país de las 1000 caras, con distintas etnias, culturas y lenguas en constante pugna. El Perú era la diversidad, la universalidad, los contrastes, los conflictos, eso que es la materia prima de cualquier relato. En la cuadra del Colegio Militar Leoncio Prado convivían seres de tantos mundos distintos: el caba, el esclavo, el jaguar, el poeta Alberto Fernández. En ese universo variado, extenso, profundo de sus novelas, los personajes están siempre en un estado de pugna, luchando por la convivencia y por la dignidad. En una realidad social marcada por el poder, la obra de Vargas Llosa es un elogio a la figura compleja y dramática del transgresor. Todos sus personajes y escenarios siempre aparecen en movimiento. Lo que creo que nos hacen ver sus novelas, lo que logran sus personajes, lo que nos dicen el Jaguar, Santiago Zavala, Hum, Roger Casement, Flora Tristán, Pantaleón Pantoja, Aldo Brunelli, es que los seres humanos estamos hechos de la materia de los héroes. Esa materia es la que forma parte del rebelde. Para hacerlo, el rebelde funda su propio poder, su propia comunidad. El jaguar forma el círculo. Zabalita pertenece a la célula Cahuide. Pantaleón forma la legión de las visitadoras. El consejero forma su grupo de rebeldes en los sertones. El transgresor sabe que solo siendo un ser poderoso se podrá enfrentar a los que buscan dominarlo. Pero la rebeldía no es la única forma que tiene el transgresor de enfrentarse al poder. Ahí están también la fantasía, los sueños, las utopías, el arte vital de la niña mala, las radionovelas del escribidor, el rescate de la memoria de Urania Cabral. Lo que nos dice Vargas Llosa a todos los peruanos y a todos sus lectores está cifrado en esas palabras claves: escribir, soñar, rebelarse, enfrentarse, oponerse, protestar, imaginar. El que protesta anuncia que el universo sigue en movimiento, que vale la pena la rebelión, que la vida es un viaje regido por nuestra conciencia moral. La obra de Vargas Llosa, creo por eso, es un llamado a la insurrección y por lo tanto a la esperanza. Esa fe en la capacidad de los seres humanos por no resignarse fue escrita con un lenguaje múltiple que aprovechaba de la infinita belleza de la que es capaz el castellano, siempre salpicado, modificado, enriquecido por tantos peruanismos que venían del quechua y de otras lenguas nativas. Es por eso que su mundo está lleno de contrastes: el poderoso y el insurrecto, el desierto de Piura y la vegetación espesa y húmeda de Santa María de Nieva, la oscuridad húmeda de las noches en el Colegio Militar y la luz ominosa de esa mañana en la que Urania vuelve a Santo Domingo. Contrastes, oposiciones,
rebeldías, es decir, palabras. Si algo nos dice esta literatura llena de enigmas, es que nunca debemos conformarnos con la realidad que nos rodea. Las palabras son el instrumento del rebelde y las luchas del poder son esenciales a la vida. Y esto ocurre tanto en la sociedad como en el mundo de las relaciones íntimas. Hay que ver que, como me dijo mi amigo Efraín Cristal alguna vez, la niña mala es una heredera del jaguar. Si los peruanos podemos mirar el mundo como una promesa, con un futuro posible, las novelas de Vargas Llosa nos muestran los caminos del rebelde, como un soñador con los pies en la tierra. Y en ese universo lleno de contrastes, es reconfortante y liberador saber que el azar aparece de vez en cuando, como ocurre en este comienzo de conversación en la catedral. Voy a leer la primera página de su primera novela y quisiera que se olviden que es mi voz y es la que la está diciendo y que piensen que tal vez es Mario el que nos está hablando, en las primeras líneas que escribió en su primer libro. 4, dijo el jaguar. Los rostros se suavizaron en el resplandor vacilante que el globo de luz difundía por el recinto, a través de escasas partículas limpias de vidrio. El peligro había desaparecido para todos, salvo para Porfirio Cava. Los dados estaban quietos, marcaban 3 y 1. Su blancura contrastaba con el suelo sucio. 4, repitió el jaguar. ¿Quién? Yo, murmuró Cava. Dije 4. Apúrate, replicó el jaguar. Ya sabes, el segundo de la izquierda. Cava sintió frío. Los baños estaban al fondo de las cuadras, separados de ellas por una delgada puerta de madera, y no tenían ventanas. En años anteriores, el invierno solo llegaba al dormitorio de los cadetes, colándose por los vidrios rotos y las rendijas. Pero ese año era agresivo y casi ningún rincón del colegio se libraba del viento que en las noches conseguía penetrar hasta en los baños, disipar la hediondez acumulada durante el día y destruir su atmósfera tibia. Pero Cava había nacido y vivido en la sierra. Estaba acostumbrado al invierno. Era el miedo lo que erizaba su piel. Gracias, Mario. Las palabras nos acogen, las habitamos con gratitud. Hoy la ciudad blanca es la ciudad de las palabras. A mi ciudad que observa los desiertos desde sus campanarios y altas cumbres, y en esas calcinadas mansedumbres recupera los sueños de sus muertos, ciudad de la volcánica marea que derramó la lava exasperada por cauces donde yace sosegada, esperando el cincel que la recrea, ciudad que fue del aire estancia pura, de la noche estrellada observatorio, mirando absorta en ese territorio el celeste misterio que perdura, ciudad de los arcaicos moradores que en piedras y cavernas dibujaron las criaturas que domesticaron en su trajín por los alrededores, ciudad entre las costas y las punas, donde las arenosas soledades, en un abrazo de complicidades, levantaron agrícolas tribunas, ciudad que fue una aldea y una vega, y unos desperdigados caseríos
junto a la verde luz de los embrios y el río bullicioso que los riega, ciudad que no era urbe todavía, que no era sino valle transeúnte, dejando en cada ocaso un breve apunte de la amplitud de su melancolía, ciudad de poblaciones esparcidas, de clanes de diversas procedencias, aprendiendo en antiguas convivencias a urdir en sueños y curar heridas, ciudad donde la hueste aventurera, con la espada y la cruz de la conquista, ocupó la cuadrícula prevista, buscando retener la primavera, ciudad de las nativas poblaciones y de los forasteros instalados que entre sus otredades agrupados unieron sangres y tribulaciones, ciudad de la bucólica mirada bajo el potente reflector divino que forjó su talante citadino en torno a la campiña escalonada, ciudad de los arrieros peregrinos, transportando en las lentas caravanas de las llamas y mulas tramontanas los herones de ajíes y de vinos, ciudad de pobladores impetuosos, de pequeña heredad y duro ceño, de terquedades y constante empeño, austeros siempre y siempre laboriosos, ciudad de las sencillas construcciones, de las primeras tapias y tejados, y luego de anchos muros encalados con bóvedas de firmes trabazones, ciudad con las fachadas de los templos cubiertas de barrocas filigranas, donde la luz incide en las ventanas, esparciendo lumínicos ejemplos, ciudad de las casonas recostadas, de los portones junto a oscuras rejas, de arquerías y cúpulas añejas y patios con las gárgolas talladas, ciudad de mis proezas infantiles, de campamentos por las azoteas, con navíos en tinas y bateas y penas prematuras y seniles, ciudad de callejuelas empedradas que recorren dolientes procesiones y bulliciosas manifestaciones contra las libertades conculcadas, ciudad de terremotos recurrentes, de mortales derrumbes y caídas, de polvaredas y otras sacudidas con ecos de arrebatos inclementes, ciudad de los amores encendidos y de los corazones inflamados, de amantes fieros y desesperados, porfiando ardientes contra los olvidos, ciudad que en aguaceros estivales humedece sus pieles y cortezas y atesora en los pozos y represas las aguas de sus parcos manantiales, ciudad de los constantes mestizajes, de las multiplicadas aleaciones, con sus emblemas y fecundaciones entre los genealógicos ramajes, ciudad de los migrantes que edifican en páramos sedientos sus moradas y agotan en faenas esforzadas los anhelos que al cabo fructifican, ciudad que en las retinas permanece de los filiales ojos alejados y otorga a los paisajes añorados los pormenores donde resplandece, ciudad de los volcanes soñolientos, de las nevadas místicas montañas con el magma estelar en las entrañas y las sienes batidas por los vientos, ciudad acostumbrada a la partida de sus hijos formados con desvelo y que muda recoge en el pañuelo las lágrimas de cada despedida. Gracias.
Hay palabras calidoscópicas. Democracia es una de estas. Se reconfigura constantemente y su lectura cambia desde el ángulo del que se mire y del sujeto que la hace suya. La palabra democracia, poderosa, colectiva, plural e insurgente, se define más allá de su conceptualización política y se encarna en su relación con la lengua. La lengua y la democracia se observan, se reconocen, se guiñan el ojo como viejas amigas. La lengua construye democracia y la democracia a su vez se forja a través de las palabras que la sostienen: ciudadanía, equidad, dignidad y justicia social. Desde su etimología, demos y kratos, la democracia no busca silenciar al otro, sino invitarnos a dialogar y a responder, a decir, nombrar y discrepar. La palabra democracia apuesta por la polifonía. En ella resuenan voces múltiples donde cada voz, aunque tenue o diferente, tiene un lugar que se atraviesa por la lengua. La lengua española se tiñe de democracia al presentarse como un entramado de variantes, una urdidumbre de acentos e hibridaciones, ecos de memorias no olvidadas. Cuando un hablante utilice una variante dialectal, está afirmando no solo su pertenencia a un territorio o comunidad, sino también su derecho a participar en la construcción del significado compartido. Cuando un hablante elige decir nosotros en vez de yo o tú, empieza la oportunidad de lo común. Emerge así el concepto de democracia lingüística. Este cuestiona las narrativas monolingües y dominantes y eclipsa el racismo lingüístico. La inclusión de voces históricamente marginalizadas, acalladas, invisibilizadas y castradas, como las lenguas originarias de los pueblos-nación latinoamericanos, representa un acto político en la que la lengua funciona como un poder simbólico y de justicia social, donde se juega la legitimidad de las identidades. La construcción de la identidad lingüística y cultural se torna aún más densa cuando el concepto de democracia se inserta en la experiencia de quien debe apropiarse del español para habitar discursivamente el mundo. Recuerdo inevitablemente las palabras de la gran Mistral, quien entre silencios y gritos en su época declara en La aventura de la lengua: entre gestas, la de adquirir una lengua extranjera es siempre una aventura fascinante, el mejor de los viajes, precisamente a causa de que por ella no corre la sangre, solo corre el gemidillo del esfuerzo y no se oye chirrido de sables, sino a lo más un crujidillo de dientes apretados, y el ganar resulta un negocio fantástico del alma y vale por la toma de un latifundio sin horizonte. Una nueva palabra en la ciencia es una buena nueva. Viene de la mano de un descubrimiento, un nuevo conocimiento, algo que nos permite saber más de nosotros, de lo que somos y de lo que nos acontece. Una verdad que surge de los largos, procelosos y rigurosos métodos de la ciencia,
la verdad más sólida que pueda construirse. Esas palabras, que son palabras de ciencia como palabras de honor, que hoy pretenden abaratarse, a las que se pretende dar el mismo valor que las más simples ocurrencias, pero que han de mantenerse firmes y resistir para garantizar nuestras democracias. Las nuevas palabras de ciencia surgen atendiendo a cuestiones tan diversas como el recuerdo a los descubridores de un hallazgo, un guiño cinematográfico literario, la palabra en griego o latín a la que se acerca más al significado, el color o la forma del objeto que se asemeja a lo descubierto. Este nombrar es un proceso creativo que a los investigadores nos permite jugar un poco, mezclar las ciencias con el arte como debe ser, sacar a pasear al creativo que llevamos dentro. El científico que creó la palabra científico en el siglo XIX, el británico Whewell, habló de la ciencia y su capacidad para generar términos que navegan seguros a través de los abismos del tiempo. Cuidaba de las palabras y le preocupaba su supervivencia en el futuro. ¿Cuánto le hubiera gustado ver el gran espectáculo que brinda hoy la inteligencia artificial a la palabra? El ingenio humano se une a la capacidad de computación y de aprendizaje de las máquinas. Las palabras de ciencias nacidas en la generación alfa o en la beta traen consigo una marca epigenética. No es cualquier cosa haber nacido en plena efervescencia de la inteligencia artificial. Tienen la responsabilidad de expandirse, servir para mucho y a muchos, enseñar a las máquinas a hablar un español científico, rico y riguroso. Queremos ciencia, mucha ciencia, ciencia también en las palabras de la ciencia. Los científicos u otros profesionales, como los intérpretes, creamos las nuevas palabras: obelisco, CRISPR, refugio climático o edición depredadora. Quedarán registradas, posadas en corpus orales, textuales o multimodales. Gracias a los algoritmos diseñados también por científicos, esas palabras serán identificadas y comenzarán un nuevo viaje. Y es que a las palabras les gusta el movimiento y tienen algo de caprichosas. Se suben a los hombros de los humanos, como la ciencia se sube a hombros de gigantes. Y así, las palabras de un continente aparecen en otro. Lo que se dice en una región se comienza a decir en otra muy lejana. Algunas aparecieron en diccionarios y luego desaparecieron. Otras brillaron con intensidad en una época y luego fueron olvidadas, aunque aún resisten en algún punto de la Tierra. Otras deciden cambiar su forma para despistar y así lo mismo se dice de diferentes formas en distintos lugares. Hoy la inteligencia artificial hace de delicado cazamariposas. Revisado el denso bosque que son los corpus, identifica las nuevas palabras de la ciencia, las atisba y las atrapa con suavidad, entregándolas a lingüistas, terminólogos y especialistas en ciencia de datos para que las cuiden. Lustrosas ya, se dirigen a una casa sin puertas, con muchas vistas, los espacios de datos abiertos. En ese hogar están bien vestidas, con todos los ropajes técnicos que necesitan para viajar a infinitos diccionarios que quieran construirse con ellas, esenciales para traductores e intérpretes. A traductores automáticos que aprenderán con ellas para mejorar sus textos, a algoritmos que pretenden aprender nuestro idioma y que podrán hacerlo con toda su riqueza, a buscadores que harán aflorar toda la ciencia que se hace en nuestro idioma y que permanecería más escondida si no cuidáramos de las palabras y las alojáramos en esa casa. Gran parte de la vida de las palabras transcurre hoy en territorios digitales. La inteligencia artificial, guiada por la inteligencia humana, harán que esas palabras vivan más, expandan sus usos, enriquezcan a sus hablantes y a la lengua que hablan las máquinas. Pero hay más. Estando vestidas como lo están, podrán dialogar con palabras semejantes en otros idiomas. Una palabra bien tratada encontrará su equivalente en innumerables lenguas diferentes. Este viaje de las palabras, que ha de prepararse y requiere compromiso y trabajo,
ser artífice del multilingüismo en el entorno digital, una cuestión crucial. La pervivencia del multilingüismo en cualquier escenario no se relaciona solo con el desarrollo o de las prácticas de trabajo, sino con la posibilidad de integrar distintas visiones sociales y culturales, las que comporta cada idioma, las que resultan absolutamente esenciales para entender la complejidad del mundo. El filósofo Reyes Mate nos ha contado muy bien cómo cada lengua encierra la historia de sus pueblos. Si se pierde la diversidad lingüística o no se traslada al territorio digital, desaparecerá una parte de la historia, de las sensibilidades, de las visiones, algo que no podemos permitir si pretendemos entender el mundo que habitamos. Debemos empeñarnos en cuidarlas y concederle a la palabra el asombroso poder que tiene. Resuena el poema de Rafael Cadenas. Que cada palabra lleve lo que dice, que sea como el temblor que la sostiene, que se mantenga como un latido. A lo largo de esta noche hemos hablado de la palabra y de todo lo que vive en ella, el mestizaje, la memoria, los valores democráticos, la ciencia, la inteligencia, la artificial también. Porque conviene pensar en las palabras, subir por las argumentaciones que vuelan hasta las nubes, pero conviene también no olvidarse de aquello que nos acaba poniendo los pies en la tierra. Por ejemplo, la palabra yo. La poesía piensa mucho en la palabra yo. ¿Qué digo cuando digo soy yo? Y para saber lo que somos, nada mejor que relacionar ese yo con un tú. ¿Qué dices cuando dices eres tú? Ahí se juega mucho más que una gramática. Ahí se dibujan las fronteras que separan el egoísmo de la convivencia. El tú puede ser el blanco del que quiere hacer negocio y aprovecharse de los demás. Puede ser la víctima del que manipula y miente. Pero también, y ojalá sobre todo, el tú puede ser compañía, solidaridad, futuro compartido. En ese tú caben el mestizaje, el entendimiento, la verdad y el amor. Y eso, no lo olvidemos, es también la lengua. La palabra en la que nos reconocemos y nos comprometemos. No hay yo que se conozca del todo si no tiene un tú con quien mirar el mundo, a la hora de amar, de errar o de perdonar. En este congreso apostamos por ese yo que necesita un tú para hablar, para escuchar, para amar. Son el yo y el tú del diálogo de la dignidad humana. Pero les confieso que mi yo acaba siempre en el tú de un poeta, Pedro Salinas. Si me llamaras, sí, si me llamaras, lo dejaría todo, todo lo dejaría. Los precios, los catálogos, el azul de océano en los mapas, los telegramas viejos y un amor. Tú, que no eres mi amor, si me llamaras. Un tú a quien escuchar, un tú que nos escuche. La palabra y el amor son los dos grandes tesoros de nuestra vida, en español y en cualquier lengua. Pero si hay una palabra que nos atraviesa esta noche a todos y todas los que estamos en Arequipa, es sin duda gracias.
Desde Lima vengo a mi Machagüey, desde Lima vengo a mi Machagüey, a bailar el mambo con mi cholita, a bailar el mambo con mi cholita. Desde Lima vengo a mi Machagüey, desde Lima vengo a mi Machagüey, a bailar el mambo con mi cholita, a bailar el mambo con mi cholita. Mambo, qué rico mambo, mambo del Machagüey, mambo, qué rico mambo, mambo del Machagüey. Mambo, qué rico mambo, mambo del Machagüey, mambo, qué rico mambo, mambo del Machagüey. Río de Puyurca, déjame pasar, río de Puyurca, déjame pasar, vengo a visitarla, a mi cholita, vengo a visitarla, a mi cholita. Río de Puyurca, déjame pasar, río de Puyurca, déjame pasar, vengo a visitarla, a mi cholita, vengo a visitarla, a mi cholita. Mambo, qué rico mambo, mambo del Machagüey, mambo, qué rico mambo, mambo del Machagüey. Mambo, qué rico mambo, mambo del Machagüey, mambo, qué rico mambo, mambo del Machagüey. Ábreme la puerta, señora, yo soy. Ábreme la puerta, señora, yo soy. Vengo a despedirme, mañana me voy. Vengo a despedirme, mañana me voy. Ábreme la puerta, señora, yo soy. Ábreme la puerta, señora, yo soy. Vengo a despedirme, mañana me voy. Vengo a despedirme, mañana me voy. Mambo, qué rico mambo, mambo del Machagüey. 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 A mi viraqueña la voy a llevar, a mi viraqueña la voy a llevar. Llegando pa' Lima la voy a querer, llegando pa' Lima la voy a querer. A mi viraqueña la voy a llevar, a mi viraqueña la voy a llevar. Llegando pa' Lima la voy a querer, llegando pa' Lima la voy a querer. Mambo, qué rico mambo, mambo del Machagüey. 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 Mambo, qué rico mambo, mambo del Machagüey.